Y estos son los carros que tenemos aquí empezando el evento. Neta, me enamoré de esa camioneta. Esperemos algún día tenerla en el canal. O alguno de esos, tal vez, estará muy bien. Es que ese diseño de rines es una cosa impresionante. Pero a niveles impresionantes. ya lo dije muchas veces. Es que nada más los rines, cómo se ven de preciosos, los interiores. Es un carro completo. Es para que vayas padroteando como debe de ser. Es que es la joya. Ven, la puerta es donde viene lo más importante y lo más bonito. No, es que este carro es otro nivel, así tal cual. El S500H. Ahí está. Qué hermoso se ve. Pero les digo, las puertas es algo que te vuela la cabeza. Esto no es tela, esto no es como simulación. Es literal acústico para que no se meta el sonido al carro. Y el diseño aparte se siente hermosísimo. La parte de la manija, esto se ilumina, creo. Es otro nivel este carro. Otro nivel. Por enfrente, a ver, vamos a ver qué tal. ¿Híbrido? Uf, es que vean nada más ese diseño, esas líneas. Qué precioso se ve. Qué hermoso se ve. No, es un carro completo. El diseño está para ir padroteando, así tal cual se los digo. Para ir padroteando en la calle. Ese que está por ahí es el mismo que el que les acabo de enseñar que está por aquí, solamente que este es en color negro y es en color como... ¿Ese qué color es? ¿Como arenita? Sí, ¿no? A ver. Tú eres el experto, a ver. Trae piel en vez de los acabados. Ah, sí, cierto. Como que este es más de... Sí, como más sutil. Tiene para que se cierre solo. Sí. Uf. A ver. Es igual, creo. Ahí se va a cerrar. Listo. Los rines es una cosa hermosa y preciosa, bien hecha. ¿También? Amigo, tus redes, échale publicidad. échale. Automóvil MX. Ahí está. Para que lo vayan a seguir. Muchas gracias. Pero es que ve nada más esa cosa enorme. Está enorme. Y los interiores no. Los interiores es algo que no le pides nada, tal cual. No le pides nada. Ve nada más esos interiores. Tienes doble pantalla. Asientos con un diseño que, hermosos, preciosos. Un V8. Claro que sí, para levantar este monstruote de Lexus. ¿Qué crees que aquí no traes asientos? Nada más son 2 filas, ¿no? Uy. Caray. Está raro, ¿no? Yo pensé que era de 3 filas. No, de 2. Está cabrón porque... Y la Q80 sí es de 3, ¿no? De tres Sí, ¿no? filas. O sea, obviamente en esto te puedes reclamar Sí. más, pero... Avientas a la suegra aquí en la cajuela. Uy, qué hermoso se ve esta camioneta. Es una camioneta que sí impone demasiado. ¿Está en color negro? Esa en color negro estaría cabrón. Está hermosísima. Vamos. Qué hermosos se ven. En serio, se ven muy hermosos. Lexus hace cosas buenas y hoy ya lo acabo de comprobar porque tenemos una camioneta en la casa de Lexus que próximamente van a tener la reseña. Los quiero invitar, como ya lo hicieron nuestros compañeros también y nuestros invitados, a que vivan cada una de las experiencias, lleguen, presionen todos los botones, jueguen con todo lo que encuentren, hagan todas las preguntas que puedan y sobre todo disfruten. Diviértanse muchísimo. Muchas gracias de nuevo a todos. Y vean, por aquí tenemos la sala gamers, que aquí es donde te presentan los audífonos que están viendo por ahí. Obviamente nosotros saben que somos viciosos de los videojuegos y así, entonces esto es el paraíso. Más de este lado, esta es una PC gamer. ¿Ven ese teclado? Rico, ¿eh? ¡Uy, qué bonito se escuchan las bocinas! ¡Wow! ¡Qué bien se escuchan! Son 7 bocinas. Son dos frontales laterales, de izquierda a derecha, una arriba, y acá en las paredes son otras dos laterales y dos laterales derechas, 2 laterales izquierdas. Los 2 subwoofers y dos arriba, que es sonido Dolby. Entonces eso es lo que significa el 5.1 o los diferentes modos de escucha de audio.
¿no? Además de los canales, como decía, o sea, sí se divide en 5 canales. Acá se supondría que escucharíamos 7 canales de audio, por eso tal vez lo escuchan más, con mayor definición, ¿no? El polvo, el motor del auto, lo que no está bien, lo que no estamos viendo en la pantalla, pero que es sonido ambiental, todo eso está aquí montado. Este es uno de los sistemas más baratos de JBL. Son 200,000 pesos, por si a alguien le sobra una lanita. O si lo quieres dar a pagos, Toño, no pasa nada. O un quiz por ahí. Pero sí, es de los más. Y en realidad, o sea, si lo ponen en casa se escucharía mejor, porque esto pues evidentemente no está preparado, esto es un montaje. Pero las bocinas solamente son esta parte. Todo lo demás es Si lo haces más acústico el salón, se oiría mejor. Se escucharía mejor, exactamente. Si estuviera preparado para algo acústico 100%, se escucharía mucho mejor. Aquí, a diferencia de allá, esta es la serie monitor, lo que vamos a escuchar. Vamos a escuchar esta aquí, la izquierda y la derecha. Pongan atención, vamos a escuchar la voz aquí. Esta es una serie amplificada con trigger de compresión. Y es otra serie totalmente diferente a la de allá. Cada una de estas ya trae su propio amplificador, ya está acomodada profesional. Conectas a red, con los llevársela en la mochila, en el cinturón, exacto, la bici. Todo lo que está desde el empaque hasta la bocina es de material reciclado. La pintura es a base de soya. Solamente tenemos estos 3 colores, son las mismas especificaciones en cuanto a batería, certificación IP67 y watts de potencia. Míralo. Están inspirados justamente en esta onda de colocar las bocinas. Solo que Esto cuando la compran les incluye un año 7 kilos de gimnasio. pero para el nivel de ¿Y con música? Míralo. en términos de y es la línea que se presentó apenas en el CES en Las Vegas 2023 en enero. Se estandarizaron, ahora si se pueden dar cuenta son barras 300, 500, 800, 1000 y 1300 y bueno, ahorita nos manda la eléctrica. Nos sirvió, nos quedamos con las ganas de probarlo. Stuck to your parachutes. Open your eyes! Cabe recordar que también estas bocinas, me gustaría decirles que no nada más son complemento de la baja. Aquí están las que acabamos de escuchar. De 500, 300. 99 y esta en 20.999. Son aproximadas. Todavía no tenemos los precios tal cual. Ahí está. Exactamente. ¿La chiquita más o menos en cuánto? 8.999. ¿Y la más cara? Esta va a estar en 37.999. Ok, ahí están los precios. Sí vale la pena, lo vale.